Salmo 94, Un petishon na Señor pa venga su pueblo. O Señor, Dios di vengansa, Dios di vengansa resplandesé. Lanta, o Hues di tera, duna e orguyosonan nan pago. Kuantu tempu mas e malbadonan, o Señor, kuantu tempu mas e malbadonan lo trunfa? Nan ta insultá, nan ta papia ku arogansia. Tur esnan ku ta hasi maldat ta gaba nan mes. Nan ta plecha bo pueblo, o Señor, i ta afligí bo herensia. Nan ta mata biuda i stranhero i ta asesiná e wérfanonan. Nan a bisa, Señor no ta mira, ni e Dios di Jakòb no ta paga tinu. Boso, hende sin sintí den e pueblo, paga tinu! Ki dia boso lo komprondé, boso hende bobo? Esun ku a planta orea, e no ta tende? Esun ku a forma wowo, e no ta mira? Esun ku ta kastigá nashonnan, lo e no reprendé? Esta, esun ku ta siña hende konosementu? Señor konosé e pensamentunan di hende, ku nan ta banidat. Bendishoná ta e hende ku bo ta kastigá, o Señor, i ku bo ta siña for di bo lei, pa bo por dun'é sosiegu den e dianan di atversidat, te ora ku un buraku wòrdu kobá pa e malbado. Pasobra Señor no ta bandoná su pueblo, ni e no ta bai laga su herensia. Pasobra bo huisio lo bira hustisia atrobe, i tur esnan rekto di kurason lo sigui esei. Ken lo lanta pa mi kontra hasidónan di maldat? Ken lo para pa mi kontra esnan ku ta hasi maldat? Si Señor no tabata mi yudansa, pronto mi alma lo a biba den silensio. Si mi lo a bisa, Mi pia ta slep, Bo miserikòrdia, o Señor, lo sostené mi. Den e multitut di mi preokupashonnan den mi, Bo konsuelonan ta alegrá mi alma. Un trono di destrukshon por ta ligá ku Bo, un trono ku ta plania perversidat pa medio di dekreto? Nan ta uni nan mes kontra bida di e hustu i ta kondená sanger inosente. Ma Señor tabata mi defensa, i mi Dios e baranka di mi refugio, i El a trese nan inikidat bèk riba nan mes i lo destruí nan den nan maldat. Señor nos Dios lo destruí nan.